She e onyakile moti bengi ti meji mi unzi ji jemu sabi maha u kishije di beng sabeti apilam ni mafulo Abuti amatala Undapulu shamo moye Ubi undapulu ji Utipidi shami bile Elugile ebuti Kibe ashi Inale keterile nakasihlo kisilo Redi sepela mulabo wali huli liswi swi kinale wena kale dongami la Morena e unkurisha ufela unchule la lijolemo babantloya mahlambari belela kilwa silwe lo setleti mohloya ka itloji makura a khalalo si eja sempone rela ki aulalela uju shaka tempuluka
A re rapeleng. May God Almighty bless you with what you prayed for, reward you beyond your expectations, grant you with what you hoped for, surprise you with what you have not asked for, and may He take you to the highest level beyond your imaginations and expectations, in Jesus' mighty name. Amen. Linjula le honore le kirago Hebrew 13 verse 15 to 16. Hebrew 13, 15 to 16. Yona e balega ka tsela e. Let us then always offer praise to God as our sacrifice through Jesus, which is the offering presented by lips that confess Him as Lord. Do not forget to do good and to help one another, because these are the sacrifices that please God. Mo lengwalong la Bahebero, Morena Modimo o bolela le nna le wena. O bolela ka sacrifice, o bolela ka offering. A re direleng Morena Modimo wa rena ka tsela e botse ka mehla. Re mo tumišeng ka nako tsohle. Go fa go ba gona go neela, that is giving, go tliša lethabo pelong, wa ga bokamoso bo bo botse le go Modimo. Ke eng se se leng bohlokwa mo go feng? Ke eng se se leng bohlokwa mo go neeleng? Ge o neela, neela se o se kgonang. Give what you can. Giving doesn't actually take anything away from givers. Ge o fa, ga gona se se tlo go phumoga mo go wena. Gobane ga o fa, o swantse re o fe motho. Ga o mo fe gobane motho o mo fa gore a tloge mo pelo ga gago. E fa motho go tloga botibong ba pelo. O fe motho ka lerato. Bofelong ge o fa, moputso ba gona, a re o kreye le ga ile go mang gobane o kile wa mpha selo. Moputso ba gona o kreya ka nako e tlabe go Modimo a go fileng yona gore o tlo go putsa ka yona. Go fa le go neela go tsoma lerato. Ga go tsome batho fela ba fore ba dira selo e le gore ga ona lerato. Dilo ke tše ntši tše diragalago mo lefaseng, fela di nyaka kgotlelelo, di nyaka pelo e botse, di nyaka gore o be yo a lokilego, di nyaka gore o be le smile ga o fa motho. O ka se fe motho selo e le gore sefahlego sa gago ga sa thaba. O swantse gore o thabe ka ntle le ka gare, gore le motho o mo fang sona e be ile gore ka moka wa di thabela. Morena Modimo o kile a re ka le lengwe la matšatši, a re ke nyaka batho ba ka ba thabe. A re ke eng o ka re le swabile? Ke ge a bona gore a ba direle beine gore ba thabe. Beine ye o ya tliša lerato mo bathong, batho ba thaba. Gore beine ele e bereke dilo tša yona ke gore o ba file ka lethabo. Bana ba Modimo, ke kgopela gore ha re le mo lefaseng re rataneng. Segolo thata ke go kwešišana. Ga o ka kwešiša motho, o tla be o feditše ka moka dilo mo pelong ya gago. Gobane pelo e nyaka ka moka gore re ska imiša ka dilo. Gobane wa imiša pelo ka dilo, o kry-a malwetši a mantši. A re thabeng, re thabeleng le ba bang. Go neela go ga ba re swantse gore o be le diketekete tše ntši tša ditšhalete. Ba re e fa se o kgonang go sefa. Ke offering ye o e kgonago. Ka tšatši le leng o tlo putswa. O putswa ke mang? O putswa ke Modimo. Dineelo tše ka moka tše,
ga re di nyake gobane re nyaka gore re be ba ba botse batho. O neela gobane o bona go lokile, o bona go loketse le motho o neelang go yena. A re direng ka moka mo matleng a Modimo. Modimo re file maatla, Modimo o re file tšhuo, Modimo o re file ka moka dilo. Re ska di tšeelang tšhuo gobane ke yena o ile go mmabaledi wa rena, ke yena o re lebeletšego ka moka ga rena re le ba mo lefaseng re phela. Your life is built upon a solid rock because no storm will able to sink it. Why? Ga o rapela go Modimo bophelo ba gago, ga gona motho le ge ba ka tla kang a go shikenya gobane bophelo ba gago o filwe ke Morena Modimo. Morena Modimo o tlo fela a go smailela wene le ba lapa la gago gobane le wene o dira tše botse ka go neela le go fa. Le gono re go August ke letšatši la bomme, ga go le bomme ba bantši ke bona ba tla bona gore hei ngwana rakgadi goba wa mang o nyako mofa gobane wa bona gore ngwana rakgadi wa gago go na le mo a hloka go gona. O tlo mofa. Bomme a re dire ka go loka, a re direleng ka moka batho, re ba direleng ka go loka, a re beng le lethabo ka moka dilo tše re di dirago. E be wene Modimo o maatla o re fang maatla. Ke a di tiša ka moka bomme, ka ntle ga thapelo a gona se seng se tlo go re tiša. Morena Modimo a be le rena, Morena Modimo a re tiša re lote, Morena Modimo a re fe maatla gore le ge re rapela re khuname re fela re mmitša ka nako tšohle, re ska mmitša fela re letla lelong. Morena Modimo o thabišwa ke se senyane, Morena Modimo o thabišwa ke ge re fa, ke tšona tše mo thabišago. Morena Modimo o thabišwa ke go bona difahlego tša rena e le tše botse. Le kgono ra go bitša mongkgadi wa go loka, re go leboga mantšu a gago o reng ga o re fa wona re wakwe a tsene gare ga dipelo tša rena, le wona a lehono ga wa tsene gare ga dipelo tša rena. Ra leboga ka moka mo lengwalong le la Hebrew gobane ke thuto ye re tsebang gore go fa go lokile. Amen. Ke leboga letšatši la lehono, ke leboga letšatši la thero e bolelang ka bomme ba go ema gabotse, bomme ba ileng gore ke bomme ba ileng gore ba bang ba bona ba badile, bomme ba ileng gore ba hlokomela malapa a bona. Ke bolela ka leme la Sekgowa le reng ke virtuous woman and academic women. Ke bomme ba ileng gore ba na le tlhokomelo, mme le ge e ka ba seemo se feng goba se feng, o kgona go rwala dikefa ka go fapa-fapana. Dikefa tše e leng gore ga a le gae o kgona gore a rwale tuku a phete modiro wa gagwe, ga a ya merekong a kgone gore a dire moriri wa gagwe o lebelege, ga a le merekong ga e le gore ke mme o ileng gore ke judge o kgona gore a rwale dikefa tša gona, ga e le gore ke motho e leng gore mmereko wa gagwe o tsoma gore a rwale kefa ya gore ya mmereko a e rwale a sepedišane le mobereko wa gagwe. Mme e ba mohlokomedi wa lelapa, sa pele o kgona gore a tsoge pele ga batho ka moka ba ntlo, a hlokiše lelapa la gagwe, a lokiše dijo, a kgone gore ga ba tsoga ba hwetše dijo, ge ba tsoga ka moka ba hwetša dilo di lokile, dijo di lokile ebile di huthumetše, a hlokiše ka morago ga bona a tswalele lebati a ye merekong. Mme ke modiri mmogo, ka Sekgowa ke colleague, ke boss, ka nako nngwe ke supervisor, ka nako nngwe ke eno e leng gore wa bereka.
o kgona go tsena mmerekong a phethe tša mmereko, o kgona gore a kopane dikopano tša mmerekong gobane ka nako nngwe ke chairperson, ke secretary, ebile maybe ke treasurer, ke board member. A kgone gore a šietše le tša lelapa a dire tše e leng gore di mo swanetše mmerekong, ebile a kgone gore a tšwele pele ka sekgowa re re then she excels. O kgona gore a tšee di-decisions tše e leng gore ke tša mmereko go tšweletša business ya bona pele goba organization pele. Ba bantši ba bomme ke di-lecturer, ba bang ke di-attorney, ba bang ke di-advocates, ba bang ke di-doctor, ba bang ke di-nurse. Batho bao ba kgona gore ebile ga e le bona ba e leng gore ba pele gantši dilo tše dintši di na le go sepela gabotse, mme o kgona go sepediša dilo ka gabotse. Ka morago ga tšeo ka moka a tloga a be mme ka gae. Ke bolela ka mme wa go tsoga vroego, batho ba bangwe ba robetše ka nako ya ka bo 5 vroego, ka bo 7 a le gae. Ke bolela ka mme o e leng gore ka nako ya 8 o'clock to 4 o'clock or to 7 to 5 o'clock o mmerekong. Ga fihla gae ka bo 6 o'clock le bo 9 o'clock ke mme e leng gore o thoma o lebelela tša lelapa, ke mme o e leng gore o kgona gore a lebelele gore bana ka moka di homework di dirilwe, ke mme o kgonang go bona gana le mothuši gore dipitša di beilwe, gobane mothuši le yena ke mme o e leng gore hlokometše mo mme a sa kgoneng go bereka gona. Mme o robala la bofelo ka ntlong. Ke gopola lelapa le lengwe itse ge Modimo a gopola mme wa lelapa, ka morago ga beke bana ba ile ba ya go ntate wa bona ba mmotšiša, ba re ntate ga gona dijo, ga gona diengwa ka montlong, tata gona mae, a gona di-juice. Ntate ka ga ile gore wa thoma jwalo wa lemoga gore ke be ke fa mme wa montlong o leng mosadi wa ka o ke tsebang gore o ntlhokomelela dilo ka moka. Ntate a thoma a lemoga gore tšhalete ga e reke bophelo, tšhalete ga e reke motho, o ka ba le tšhalete fela o hloka mothuši o e leng gore o tla kgona gore a go thuše go hlokomela le go diriša tšhalete ya gago. Ke bolela ka mme o e leng gore o kgona gore a tšee kelello ya gage a e divide, a kgone go dira dilo tše e leng gore di swanetše. O be a kgona le gore mogatšagwe o be a maketše gore mogatšagwe o kgona jwang go hlokomela lelapa. Ke bokgoni bo re bo file go bona rena re le bomme, gore re kgone gore from re sa le ba banyane o kgona go ba le pelo ya go hlokomela, pelo ya go rata, pelo ya go dira. Dilo tše ka moka di ageile mo go rena gobane re batho ba e leng gore re agilwe ke morena ka sebopego se e leng gore o be a kgona gore re tlo bereka ka sona. Mme swara o tiše, o be mme wa nnete, o be mme wa kgotlelelo, o be mme o e leng gore wa tsebe gore batho ka moka ba lebeletše wena. Gata ka dikgato tše e leng gore ba bangwe ba tlo gata go tšona. Ke leboga ka di 9 tša August ke ile ka invitwa gore ke be le bomme ba Elsa Kelvin in their virtual high tea celebration. Bomme ke leboga mantšu a neng le na le ona, le loto le neng le ntše le leja. Ke ile ka bona gore bomme ka montle ba phela. Morena a le dire gabotse, morena a kgone gore le lena le kgone gore le rute le bana ba lena di ditlogolo tša lena. Se le se dirileng go nna ke ile ka elelwa gore ke mme le nna ke a phela, le bomme ba bang ba phela. Ke re halala bomme, halala bomme ba e leng gore ba kgona go bona gore ba kgone go celebrate letšatši la bona le kgwedi ya bona. Ke re halala. Ga ke tlo tswalela ka puku ya rena ya Proverbs 31 verse 25 to 29. Epilogue, the wife of noble character. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instructions is on her tongue. She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of the idleness. Her children arise and call her blessed, her husband also, and he praises her. Many women do noble things, but do surpass them all. Charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised.
Honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Ke re bomme, kgweding ye a ebe kgwedi e leng gore ke kgwedi ya lerato. Re rateng bana ba rena, rateng banna ba rena, re rateng malapa a rena, re kgone go tseba gore ka montle re rata batho ba bangwe. Thoma ka mo ntlong pele, o re ga o tswa o rapela, o tsebe gore ga o fihla mo o yang gona o rapele gape. Every time thapelo a e go atele pele. Leineng le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta, ke re morena a be le lena, morena a le dire gabotse. Amen. Peleng re leboge mantšu a lehono. God has rise from death, our Lord Jesus, who is the great shepherd of the sheep as the result of his blood, by which the eternal covenant is sealed. May the God of peace provide you with every good thing you need in order to do his will, and may he through Jesus Christ do in us what pleases him, and do Christ be the glory forever and ever. Amen.